Genesis 1. Ti pakasaritaan ti panakaparswa ti lubong. Idi po nganay pinarswa ti Diyos ti lubong. Guso-guso ken awan ornos ti amin ken nakumutan tinapuskol asipnget tinadawel ataaw anang lapunos ti amin ken ti espiritu ti Diyos aggargaraw iti rabaw ti danom. Imbilin ti Diyos mapaadda ti lawag ket napaadda ti lawag. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Winaglasin na ti lawag ken ti sipnget. Pinanaganan na ti lawag iti aldaw. Ket ti sipnget ti rabii. Limabas ti rabii ket timteng ti bigat. Daytoy ti umuna nga aldaw. Kalpasan na imbilin ti Diyos mapaadda ti tangatang a mamangsina iti danom tapno agyan iti dua a lugar ket kasta ti napasamak. Nangaramid ti Diyos ti tangatang anamanglasin iti danom nga adda iti baba ti tangatang ken ti adda ti ngatwen na. Pinanaganan na ti tangatang iti langit. Limabas ti rabii ket timteng ti bigat. Daytoy ti maikadua nga aldaw. Kalpasan na imbilin ti Diyos mapagtitipon iti maysa a disso ti danom nga adda iti baba ti tangatang tapno agparang ti daga ket naaramid a kasta. Pinanaganan na tinamaga a disso ti daga. Pinanaganan na tinaurnong a danom iti taaw. Naragsakan ti Diyos tinakita na. Imbilin ti Diyos tumaod iti daga dagiti amin akita ti mula amang ted iti bukel ken dagiti amin akita ti kayong agbunga ket naaramid a kasta. Nagtubo nga rod dagiti amin akita ti mula amang ted iti bukel ken dagiti amin akita ti kayo nga agbunga. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikatlo nga aldaw. Imbilin ti Diyos agparang dagiti silaw iti tangatang tapno paglasinen da iti aldaw ken ti rabii. Ken tapno ipakita da ti pagrugyan dagiti tiempo aldaw ken tawen. Agpaay danto a silaw ti tangatang tapno lawaganda ti daga ket naaramid a kasta. Inamaramid ti Diyos dagiti dua a dadakkel a silaw ti init nga naranyag iti aldaw ken ti bulan nga agranyag iti rabii. Inaramid na pay dagiti bituen. Inkabil na dagiti silaw iti tangatang amang lawag iti daga mangranyag iti aldaw ken rabii ken mamaglasin iti lawag ken sipnget. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikaapat nga aldaw. Imbilin ti Diyos maaddaan dagiti damdanom iti adu akita ti sibibiyag a paroswa. Kastamet a maaddaan ti tangatang kadagiti tumaytayab. Pinarswa ti Diyos dagiti dadakkel a parswa iti taaw. Ken amin akita ti parswa iti danom ken amin akita ti tumatayab. Naragsakan ti Diyos idi makita na dagiti inaramid na. Binendisyonan na amin ida ket imbaga na kadagiti parswa nga agnaid iti danom nga umaduda ket panunuten da ti taaw. Binilin na met dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikalima nga aldaw. Imbilin ti Diyos maaddaan daga ti amin akita ti ayop. Naamo ken naatap, dakkel ken babasit ket naaramid a kasta. Inaramid amin ida ti Diyos. Naragsakan ti Diyos ti nakita na. Kalpasan na kinuna ti Diyos. Ita aramidin tayo ti tao. Maspingdan to kada tayo ket kalanglanga dayto ida. Iturayandan to dagiti ikan dagiti tumatayab ken amin nga animal anaamo ken naatap. Dakkel ken babasit. Iti kasta pinarusa ti Diyos ti tao.
kalanglangana. Pinaraswana ida a lalaki ken babae. Binindisyonan na ida kunana agganak kayo iti adu tapno agnaed dagiti kapututan nyo iti amin kapaset ti daga ken iturayandan to iti daga. Turayandan to dagiti ikan dagiti tumatayab ken amin nga atap nga animal. Ited ataroon dagiti amin akita ti bukel ken amin abunga ti kayo. Ken ited ko kadagiti amin nga atap nga animal ken amin a tumatayab dagiti ruruot ken mulmula nga adda bulong na akasta raunda. Ket naramid akasta kinita ti Dios dagiti amin nga inaramid na ket napalalo ti ragsak na. Limabas ti rabii ket dimteng ti bigat daytoy ti maikanem nga aldaw.